Lakhipur online puthok saba February ki tang 19 Nongmaijing numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahan bedamaru iba Pao. Assam ki Governor Gulabjan Kataria numit nini ki khongchatta Hailakandi dala kadauri. Kasar binakandi ki South Barak Holda World Meitei Council ki miphamlen pangthokre. Manipuri Saite Parisat Assam ki Poilapul Masagi anobo thausil kanglup sem kre amasung Rani Gaidin Liugi Nonga Kumon Gamari Lane na pangthokiba football tournament ngarang loisin kre. Haujik mapungiba Pao tabirasi. Assam ki Governor Gulabjan Kataria numit nini ki khongchatta lagliba February tang 12 da Hailakandi da lakadauri. Raijapal na Hailakandi jila ki tongan ba department singi makok thongba official singa unaduna wari sanagani. Sri Kataria Hailakandi da lereba matung mathangi numita Guwahati da hankigani. Nakal amaromda lagliba March ki ahan bachayolda Assam ki CM Dr. Himanta Biswa Sharma Karimganj jila da laktuna Karimganj Medical College Hospital sabagi bhumi puja tauragani. World Meitei Council na sinduna kasar binakandi ki South Barak Holda ngarang General Conference pangthokre. Mifam asida World Meitei Council WMC Central Executive Committee CEC ki Chairman Haigruzam Nabasyamna Thoramapu oikiba thoramduda CEC Vice President Dr. Ken San WMC CEC ki Vice President Yengkhom Dhon Singh WMC Manipur Unit ki President U Kunjo Singh amadi WMC Assam Unit ki President Nabakisar Yumnamna Mithunglen oina dais da phangki. Thauram ki makha satharakpa oina WMC ki General Secretary Yambem Arunna Lengyan Yanduna Mifamapu amadi Mithunglen Singbu ikai khumnajaki. Matungda Working Chairperson Organization Committee oibeta natana WMC Assam Unit ki Advisor oiriba Singsubam Nabakumar na taramna okpagi warol pikhi. Mathangda Organization Committee ki Convener oibeta natana WMC Jiribam Unit ki Vice President Khomjinba Ratana keynote address pikhi. Pangthokiba mifam asigi matangda WMC CEC ki Chairperson Haigruzam Nabasyamna Paumi singda phongdokibada Manipur da thengnariba kangkhong saibagi mawong asidani ekoina khwaidagi pukning chingsinjagadoribasi maruoina Honorable CM Nongthamam Biren Singhi pukning chingsinjari madudi Manipur da thokliba irang asi tha tara sura phawbada India gi security forces lising humputra leina khongjai singna chin kuki hariba illegal community sing asina Manipur da achauba awalan gi matungda thengnaba lanpham amani haikhi mahakna makha taraduna hai Manipur da thengnariba kangkhong chaibigi mawongje masidani akoina khwaidagi hena puning chingjanjagadorje maruina Honorable Chief Minister Sri N Biren Singhagi puning ji chingjanjagadorni tha tara sujole Lansi Manipur ji kangkhong pura sai masida koina kana homda yeninga leite ado tha tara suraba phawbada Manipur da India ki security forces more than 60,000 lay hai more than 60,000 lay by India security forces leina khongjai singna immigrant community sin kuki sing moi sin kuki jo haijab ni masana hariba sin kuki immigrant community sing sina koigi Manipur da chauba koigi awalan gi matungda thengnaba koigi lanpham haigada langpham haigada duni aduda ludi kainobu sin kuki sing jiga government of India ga suspension of operation and su arrangement leibuduna maramoida sin kuki sing tawbuda India ki level security forces karimat tawde aduna Manipur da leiba especially moina attack torji maitai dani maitai jinga je masana nasana sabu ngak thok cho waibagu mani tawriji aduna maramoiduna ngasi maitai naharun sing lanmi wore hoji unofficially lanmi ore agoi hingdabu yade masida India government na
नोदी लालौबनी नोई नोमई पाई नोमई लागे हाइबे याब नते अखोइबु राइट टू लाइफ अखोइबु खोंजाय जिंगना हालन लगो सुम येंग लैगो हाइब्रो अखोइबु कनानसु कन्बीदेदना मणिपुर की लैरिबा सिक्योरिटी फोर मणिपुर की पुलिस कनो सिने अखोइबु ngapiba ngam नतेबा मदु ngamnanaba अखोइगी मैतेगी नारोन जिंगना मसाना हवाई खुबाक ताब लान थेंगरिबनेबा कना अगेंस्ट द इमिग्रेंट चिनकुकी heavily armed adu thengdari ne ba aside ngasi bawa prime minister modi ji ne bawa karigum da haida yeng lai rimne che aduna ngasi mitei naron jingna lan thawai khubak ta haptana lan thengdari jing je mase all mitei council na makoi fully support tawe makoi da karigum film da india government bu kano ni unarmed kano arm by adu haibagi kano sulai moral right laite man de ai khoi moina halal laga ai isan kanjana ba tawbne ba anyway sima lere adu ngasi population ji Burma dagi hajalakpa sagang division audagi chin state hajalakpa khongjai jing ngasi di population ji huge auto migration illegal migration ni migration tu la matunga ngasi di Manipur ki demography je population je chati na change tawgre Manipur ki lariba chingi tamgi imbalance laigre adu hoji lariba as on today latest census 2011 da tawgiba census tu gi matungina 2021 da tawhum thokpudi tawgidre covid number one hoji laiji 2011 ki census ne ba 2011 ki census ki matungina ngasi hana 60% leramba mitai jing dong ngasi 44% da hangat kre aduga khongjai ma immigrant oi khongjai jing ngasi akhogi naga jing ki population do hen kre second largest population oi rabni khongjai jing te aji illegal migrant ni ngak te ni ko moise somehow to no mo karai no to duna ya kar khogi आधार कार्ड साधना सिटीजन राइट सिटीजन mo schedule tribe ngarang lakpa kano do akhoi khongjai sing do Manipur ngasi yoraga ngasi yorokanda hayeng de ta schedule tribe certificate ta phange ba ado hojik to sidi schedule tribe oyhogda ba akhoi oibam do de khona thoi bani aduga immigrant jang de schedule tribe oib sunga ya de ba immigrant can never be schedule tribe as per law Indian law matungina ado makhoi na schedule tribe oithokre oibam do ko maitai na schedule tribe oidre general ne han akhoi gi di rightful citizen jo oibang amdrabane aji pm sida akhoi na ngasi Manipur ki chief minister honorable Sri N Biren Singh da amuk so na jari han na jai lai bane handak ki parliament ki election se masi holdre da thabam thokpa report chai tarag ni thoi namjan na chai tarai thoi thom namjan da report che mitai ki ethnography mitai ki socio economic latest socio economic report ni da thabiyo hai ba Manipur Sahitya Parishad Assam की पोइलापुल ब्रांच के अनौब थौसिल कांगलोप ngarang February की तांग तरा तरेट थांगजा नुमित की नुंगथिल पुंग अनि ताबा मतमदा ललांग मणिपुरी हाई स्कूल लफमदुना सेमख्रे ब्रांच असी की हौजिक प्रेसिडेंट ओरिबा सवाम ओंबी जयंतीना मिफम मपु ओइदुना फमखिबा मिफमदा परिषद की लखीपुर डिस्ट्रिक्ट कमिटी की प्रेसिडेंट युमनाम नदिया सानगा लोइनाना नावरेम कुलजित अमदी सेंट्रल ऑब्जर्वर ओइना प्रोफेसर ngangon Basanta Kumar na dais da lengsin ke mifam ga mari leinana sawgaijam ras kisor Bhubaneswar Sharma na jingba miyoi singna wa ngangki Dr. Yengkhom Ras Bihari na returning officer oiduna miyoi kunma thoina saba executive body ma semki president oina Thoksom Anjana Devi vice president ta sawgaijam ras kisor amadi Bobodev Mishra aduga general secretary oina Jadu Gopal Mishra assistant secretary da Hasina Sultana amadi Ibim Tombi loinana treasurer oina Ngangom Upendrani district executive committee ki member sing oina Dr. Porsangbam Ras Bihari amadi Konom Sineman CEC member oina NG Nomita Singh bu khanki haina nauna khalaba president Thoksom Anjana na khangalakli Khanganjaba ma Lamdam asigi maming leiraba Dr. Nandababu Singha MD Medicine Specialist Silchar Sodorghat Manaki Capital Point Leiriba Capital Diagnostic Center da
nongmaijing khudingi layeng bahoragani miyamgi kudongchana nabagidamag nongmaijing khudingi ayuki pung 13 dagi nungthilgi pung 2 phauba layenggadaba sida mangjona appointment lobiningba telephone number 7002995161 natraga 7002995181 number asida call tobiraknaba hairi khanganjaba loijare. Rigunlong Young Star Club na sinduna Kasar Lakhinagar GP gi manung sanbada Rigunlong Rani Colony Part 1 da tha asiki tang mapandagi satharakpa the 7th observation of Haipei Rani Guiding Lu Veteran Freedom Fighter of India that anniversary football tournament 2024 asigi ngarang final sanaduna manamathum yanthokre. Final match adu hodringagi mangoina na pangthokiba tournament asigi loisin thoramda Labhan Gangmai social worker Muhibur Rahman Khan Lakhipur block president NIC Manoj Rai na singba miyoi singna chief guest of honor amadi special guest oina dice ta famki Jinkamang Rongmaina taramna oglaba matungda chief guest Labhan Gangmaina Rani Guiding Luki Saktamgi Maikum Hangdoki Matungde special guest Manoj Raina Rani Guiding Lugi Samlappa Punsiwari Libiki Numisigi tournament Failian FC Amadi Rigunlong Young Star Club Aniki Marakta Sanakiba final match asida Nakal Animak goal amam sanaduna draw oibadagi tiebreaker kaunabada Rigunlong Young Star Club na Failian FC bu goal ahum anida maithi handuna Rigunlong Young Star Club na champion oiki. Winning team da trophy ga loinana lupa lising kun aduga runners up da trophy ga loinana lupa lising tara khusinaki. Yamna interior da leiba Lakhinagar gi Rani colony haibam from da achauba sanabagi thorang tauduna angang singbu horagliba youth singbu sports samsung game da thona phanaba encourage pibi gi dama mayam punabu thagachiri amasung asa tauri hari bongsom basidagi not only state ekoi national level da su mafum basidagi adugumba afaba sportsmen sing thorakani haibasi aina thajaba thamjari. Nungairaba pau khu tang chikpa nerve ki anaba khwang yanglin gi anaba brain amadi bp stroke oiruba singi anaba kayabu digital clinical magnetology scanning therapy na layeng ba yahale layeng asina hidak amata yaudana hakchangi cell amadi vital organ singbu mathau ningthina pangthok handuna e tongta leiramba amot pasing sengdokpa ngamali amasung kidney liver heart amadi brain gi mapangal kankat handuna hakchang phana thamba ngamali magnetology scanning therapy asigi kanaba lobiu ngasimak lengsin birago energy healing center first floor smile market central road silchar 1 Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 13 dagi nungthilgi pung 1 phawba layeng jari chief consultant Dr. M. Santikumar Singha, lifestyle medicine consultant, Harvard School of Medicine, USA certified, mobile number 9435070286. Aiming nung siwaw kowe mama ay khutse obusoy na thangatpa khobal pa ngamombe mafom siga ane suna lagudei ngasi thangatpa ngamme. আমার নাম সুশান্ত বণিক বাসা শিলচর আঙ্গেরখারি আমার স্পন্ডাইলাইটিসের প্রবলেম ফ্যাটি লিভার আছে আরো অন্যান্য সমস্যা আছে বিগত 3 দিন থেকে আমি স্যারের এখানে ট্রিটমেন্টে আইতেছি হওয়ার পরে অনেক মানে পার্থক্য অনেক আরাম পাইছি আমি ট্রিটমেন্টটা আগে তো এরকম পাইছি না তো স্যারে একদিন অ্যাড দিছিল অ্যাড দেখে আমি তার লগে যোগাযোগ করছি এখানে ভালো তার সিস্টেম ব্যবস্থা আছে আর ট্রিটমেন্টটা যেটা মানে পার্মানেন্ট কিওর হওয়ার এটা ন্যাচারোপ্যাথি ট্রিটমেন্ট ভালো ট্রিটমেন্ট এটা আমি আরাম পাইছি।
अरोइबदा मरुइबा पाव अमुक हन्ना आसाम की गवर्नर गुलाबचंद कटारिया नुमित निनी की खोंगचत्ता हाइलाकांदीदा लाकदौरी कासर बिनाकांदी की साउथ बराक हॉलदा वर्ल्ड मेटे काउंसिल की मिफमलेन पांगथोखरे मणिपुरी साहित्य परिषद आसाम की पहिलापुल मासागी अनौब थौसिल कागलुप सेमख्रे अमसुंग रानी गाइडिन लिउ की नोंगा कुमोन गा मरी लेनेना पांगथोखिबा फुटबॉल टूर्नामेंट ngarang लोइसिनख्रे लखीपुर ऑनलाइन की पाव संदोक सबा ngasi gi matang asida loijare